lah itu je. Oh, mentang-mentang awak banyak hafalan awak ada 5 juz, ada 10 juz, 50 juz, sampai 30 juz. Ya, kadang-kadang adalah sebagian imam kok mohon maaf yang bisa menonton YouTube kami kok, guru-guru kami, para kawan-kawan hafiz Al-Quran, bacalah yang singkat-singkat yang bisa dimengerti. Iko kadang-kadang lai mandang ke belakangnya, sab lurus dan dirapatkan, lai mandang ke belakangnya. Tapi biko tiba selama semayang, anak ketujuh di inyo, ya awak deh tong deh. Kalau galau awak kamu soji ada kau nak putri ceweknya tojun nak tojun ni lo tojun ciwa tu kalau tojun ciwa dah apa tu namanya kepala ke bawah mak kalau kini apa nombor dia kalau masih buat takar apa nombor dia antar serana cuma kau nak galau kamu sahaji ada mak ayah baca kak awak babantah selisih faham awak kamu sahaji ada pemuda yang namanya cai khojo kalau kemudian dak temo doang jangan lari ke mana-mana mahasiswa-mahasiswi judul awak dak temo coret-coret yang dia dosen itu kamu sahaji berdoa itulah kau nak lari ke kafe-kafe minum apa nak diminum dia nyok morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cak kambing, lem cak kabau, lem cak sapi, lejun lem ni losak. Coba, mana kan tonang bikian, tiba kau di kafe-kafe bunyi dangdut, bunyilah musik, kalau awak tembaknya dah dua jantung tembak pak. Dan ni yo era lo dan nengok wang kini kalau ada entahlah. Kalau tiba lagu dangdut ni, tangan kanan nunjuk langit, tangan kiri tunjuk bumi, mata berpicang, bibir bawah bergigi. Iya tu nak? Itu lagu dangdut ayah. Kalau lagu rock entahlah. Amo putri toliunya baik. Amo gabang-gabang lah tu. Entahlah. Itu yang bawa ketenangan itu. Masjid. Ke masjid. Ada beno sama ayah masjid. Makanya tampik yang paling istimewa dari dunia kok masjid. Tampik yang paling disayangi Allah Ta'ala dari dunia kok masjid. Tampik rahmat yang paling banyak dalam masjid. Tampik maghfirah yang paling banyak dalam masjid. Masjid. Makanya Rasulullah minal masjidil haram ilal masjidil aqsa masjid itu cobalah kemana akal lain ni makanya allazi barakna haula linuriya yaro dipertengokkan Allah Ta'ala dalam perjalanan Rasul sebahagian tanda-tanda kebesaran Allah ke awak lah dipertengokkan mana contohnya mohon maaf Aceh 2022 ampe coba datang tsunami Aceh apa ni nak diputau dia Allah Ta'ala apa ni nak ditenggelamkan masa ayo lawi selama kau hanya awak tengok itu agak asin agak begini segala macam aku nak contoh oli siapa nak dapat losap setahun setelah itu gempa bumi di Sumatera Barat. Coba ditenggelamkan ke dalam yang taat, yang berdosa, anak-anak, orang tua, tidak duli Allah Ta'ala. Maka kalau ada kejahatan, bukan yang seorang itu nanti ditenggelamkan Allah Ta'ala. Sesuatu di kampung tu. Tapi masjid selamat. Cuba tengok masjid Bandar Aceh, selamat. Di Palu, selamat. Di blender dalam tanah bumi ni di blender lihat tu blender masa aslinya diputau masjid kau bagali kau mai masjid kau bagali kasih kau umah kau macam kasih kau coba masjid selamat coba tengok di Amerika Los Angeles coba dekat Donald Trump bisa ada masjid selamat masjid sama ayat bukankah itu tanda kebesaran Allah
Makanya Isra Mi'raj itu adalah kudrat dan iradat Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Dalam ayat al-fa'alu lima Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Maka kama saji la ama ayat yo tonang batin awak, yo tonang fikiran awak. Lepas kau awak menikah le semayangnya. Jawaban itu dia punya. Pak kau tanya le semayang. Kadang ayahnya jadi wali ditanya, ya deh Pak Hakim, dia kau Pak, iyo anak apa kok iyo, apa le semayang? Lain lah kan, tua apa kuai apa pun lah. Nah, Mi'raj naik, ini orang cawi-cawi kata buya-buya awak padahal banyak menyampaikan. Naik Rasulullah Mi'raj naik. Kenapa Rasulullah tidak langsung aja ke Sidratul Muntaha sehingga Rasulullah lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basuh arwah para nabi-nabi. Siapa arwah nabi-nabi itu? Saudara Rasul. Kok disebut saudara Ustaz? Nabi Muhammad Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Nabi yang pertama adalah Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Ustaz, kami belajar tak contoh itu Ustaz. Nabi yang pertama Nabi Adam Ustaz, terakhir Nabi Muhammad. Betul. Itu dalam bentuk zahir. Maka ayah-ayah awak dulu menyuruh ngaji. Ngaji tu jangan taswir, jangan nak taswir baca jomo. Nabi Muhammad awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Maka disebutlah Rasulullah tu nurun ala nurin. Tu kalau buka kaji tu ayah-ayah nak tutur dengan ngaji tarikat, ngaji suluk, berkhalwat, tu masuk dia. Kalau anda ni kau nganggo-nganggo juga nya. Nyolo makanan ni nyole. Wabai kan dia kata tongkangnya. Ndak lama 5 minit kau lu leh. Ndak makanan ni nyolo. Ada kullu syai'in fi makanin. Letakkan pada satu tempat. Kalau nak mengaji tu beko awak cuba baca. Ada tahalli, ada takhalli, ada tajalli. Awak masukkan baru awak baca itu. Nah, amak dan ayah. Itu Nabi Muhammad tu siapa oleh Ustaz? Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam seluruh Nabi, imam seluruh Rasul. Ketua Nabi, ketua Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya singgah. Assalamualaikum, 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 assalamualaikum. Sehat kawan, apa kabar le? Amannya Tuan. Iko maknanya mak dan ayah Rasul mengajarkan awak bersama sebelum awak sampai beribadat ke Allah Ta'ala sambung silaturahim awak jua awak dulu baik elok awak jua awak. Iko lah kadang-kadang dan heran juga ada orang tu kau masjid dekat rumahnya kau masjid iko rumahnya bang lawang Allahu Akbar Allah. Ustaz, zaman kini tak itu iramanya tu Ustaz. Agak condong pesawat naik landing itu Ustaz. Makin tinggi bisa boleh. Allahu Akbar Allahu Akbar. Lajoli masjid dekat rumahnya. Ada ngau bang, indah ada masjid ko, ndak dekat rumahnya dulu semayang dah. Mana semayang? Ton sila, ton pakai, kono, kene, kono sodo ba. Iki ada orang cowok iki? Ada orang cowok? Ada? Biro sici loro? Giro popo. Nah, coba. Kenapa tak solat dekat masjid rumahnya? Kok semalam jauh-jauh? Kok jauh ke situ? Kok jauh ke situ semayangnya ke musola ke masjid? Tak boleh Ustaz? Boleh, boleh. Tapi semayang pai sitan hukumnya sunat, pai kokin hukumnya sunat, pai ke situ hukumnya sunat, silaturahim hukumnya wajib. Dan wajib batinggalkan dan sunat bacai. Kenapa tak solatnya dekat masjid rumahnya Ustaz? Inyo tak elok-elok juga dong. Le faham nanya? Apa guna awak solat 5 waktu? Awak ke Makkah, awak haji, awak umrah, Al-Quran khatam dibaca, zikir tawajuh tiap subuh, puasa sunat sebenarnya jauh kami, Rajab petang 10 hari, Syaban ku akan sampai nisfu Syaban, bagus. Tapi tidak belok-elok juga. Tidak basapo-sapo. Tidak ubah amal ibadat buat contoh terlalu ayam diobui. Lah masa awak buka kosong di dalamnya. Doh baisi.
Amak ko bela elok awak. Ustaz, kami le bela eloknya Ustaz. Bagus. Kadang-kadang kalau tinjau-tinjau awak-awak ni ikut kadang-kadang. Laki bini anda bela elok dah. Dia selalu je bodoh, dia kalau je. Kadang-kadang kalau tengok amak-amak gue ibu dan tengok. Saya tengok wajahnya la ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Bu, mak, olah banyak nantu. Ibu dah buang ibu amak orang ngah. Coba tengok Rasulullah sama ayah. Coba lihat Rasulullah. Siti Khadijah umur 40. Nabi Muhammad umur 25. Tak pernah makan laut. Tak pernah makan laut. Caci maki sindir menyindir tak ada. Padahal kalau ingin nak nyindir menyindir paling mudah, senang. Umpama Rasul balik dari kerja mau minta air. Nenek, mengapa dapur tu tak ada air? Karena umurnya sudah tua. Misal saja Siti Khadijah jawab, aja mengecek jong buat ladang surangnya. Tapi tak pernah. Rasulullah je pulang larut malam Siti Khadijah nunggu. Ditunggu tak juga balik. Tak tahan oleh Siti Khadijah, tidur. Baru mulai tidur. Kalau bos awak sedang lomak lolok. Datanglah Rasulullah ketok pintu. Assalamualaikum. Ada jawaban. Nulang yang kedua. Assalamualaikum. Enggak juga. Yang ketiga, dibentanglah Rasulullah sorbannya. Loloknya di pintu dililu. Contoh itu Rasulullah. Kenapa dia tidur di luar Ustaz? Tidak ingin mengganggu bini sedang lomak lolok. Contoh itu Pak. Tapi kalau Muhammad kampung entahlah. Sekali dua kali je loknya buya. Pertama, Assalamualaikum. Tak baik. Assalamualaikum. Nak ngangan baik. Buka pintu. Tak je. Kucol yang ketiga. Nak awan. Tak je dah. Emosi naik. Mulai kaki menyipak. Oi, tercampak ensel kali. Jago bini. Kalau bini tak kau juit loloknya bau lolok tak kau juit. Lain gaya tu Pak. Lain gaya. Mana buat contoh? Ya namanya amak-amak jangan loloknya nak kau mohon maaf ke nenek mama. Contoh itulah amak-amak berkain. Jangan lolok itu. Awak bangga-bangga. Muka pucet tak kau juit pula. Siapa dah? Buka pintu. Apa yang lebih ni bayar? Anda buka pintu. Apa bang elok lah kata. Nak bau tak ni mah. Awak lah tak kau juit. Apa ni tonjok le mama. Tu kena ibu dan dengan amak-amak ni. Kata dia orang amak-amak dalam surat Mi'raj itu dia bacakan dia punya awak wantino-tino banyak masuk neraka. Dia apa dia melawan kat laki. Ambo tengok kini laki buat apa lawan. Mudah-mudahan amak-amak aku masuk surga saudara. Amin. Abi dia melawan kat laki lah. Kadang-kadang kalau nengok lah ayah gua ibu dan nengok. So tengok yang banyak nak lisui, banyak nak kajui. Awak wanjantan gua ya. Kenapa awak kajui? Kenapa awak lisui? Dia buang ngai wantino. Awak lah mati-matian cebiti buat baik kayaknya. Habis kau nak ni awak minta kayaknya balik. Mereka kau piti. Apa mulia kau? Banti lah makoknya ni mah. Awak macam piti nak mulia dia nya la ilaha illallah. Nak sempat bini dan jodoh kau nanti ingin pak. Alhamdulillah lah bini nak ke mana paynya pay mula. Amo pun nak ingin aja nak tu dah. Kau anu lain kau nak molon luang mau nak ambang kau. Sorry bro. Apa yang awak cari dalam hidup ika? Awak ingin tonang. Ingin tonang awak sama ayah. Ayah ingin tonang amak, ingin tonang pejabat, ingin tonang pemuda remaja, ingin tonang masyarakat, ingin tonang salah satu resep silaturahim. Elo awak juang. Lelo awak juang. La yadkhulu jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim.
Makanya awak dalam masyarakat rumah tangga kadang-kadang ke mana beda. Elok walaki bini jual mintu anda elok. Ajo mintu anda elok. Semua anak gadis ni baik awak deh, anak bujang ni baik awak deh. Anda lama elok je nyolong. Lalu ketika ada BP di kantor KUA yang deh menyelesaikan pakauan jauh-jauh KUA tu. Ini yang akhir ni itulah lebih angok daripada KUA ni. Yang BP kat situ lah. Semua. Elok laki bini, jom mintu nak elok. Elok je mintu. You tetangga nak boleh elok. Gara-gara dia tolu ayam. Dia jemuran kain. Sawu-sawu. Tolu ayam dua ibu. Ceknya tak boleh elok lah 3 tahun. Itulah. You semayang je. You ke masjid. You yasinan je. You wiri. You selawatan. You puasa je. Semua. Itu gimana Ustaz? Belajarlah kayak Rasulullah orang lapang dada. Coba tengok. Siapa yang tidak dihujat oleh Rasulullah? Coba. Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan ni kala itu malah diludahi, malah dilempari kotoran onta, dibaikot antara Mekah Madinah. Terjadi perjanjian Hudaybiyah. Lapang dada Rasulullah. Coba awak dalam hidup sama ayah pemuda remaja, kawan bedo, awak kadang-kadang kayu awak curiga uang, codi awak adu domba deh uang, anca awak cemburu uang, buhu awak caci deh uang. Miskin awak dijual di uang. Tu apa boleh Ustaz? Mati awak sonang uang. Ya, saudara awak dihujat bang. Amak dihujat, ayah dihujat, nenek mamak dihujat, dan lain-lain lah dihujat. Lapang dada je lah. Biarlah uang menghasut awak asajan awak menghasut. Biarlah uang mengunjung awak asajan awak mengunjung. Biarlah anjing menggigit awak asajan awak menggigit. Itulah kelas tinggi tu. Jadi ama ayah pemuda remaja. Nah, langsung Rasulullah menghadap Allah. Allah bilang, "Hai Habibi." Maka Nabi Muhammad itu digelar dengan Habiballah, kekasih Allah. Mana contohnya? Satu, Allah berselawat kepada Rasulullah. Dalam Al-Quran ada dalil. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatahu, malaikatnya Allah, yusalluna, berselawat mereka 'alan nabi, atas nabi. Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, sallu, berselawatlah kalian. Kau kan kini banyak dah nak doa suara Nabi, nak doa suara Nabi, mana ni. Contoh tetangga je Nabi deh. Janganlah contoh itu. Itu ayat itu. Sallu, bersolawatlah kalian kepada Nabi, hai orang beriman. Wasallimu taslima, berilah salam keselamatan. Itu dalil satu. Dalam selawatan paling banyak menyebutkan Nabi Muhammad adalah kekasih Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin ala yasin Habibillah, kekasih Allah. Sampai apa kata Allah? Ya Habibi, hai kekasihku. Iya. Amo raun-raun engkau saya bawa berjalan. Aku kasih kau hadiah. Saya tengok di kau ni ada masalah tak selesai. Betul ya Rabbi. Amo tengok di kau ni kurang tenang pikiran. Betul ya Allah. Aku tengok di kau ni ya, tidak tenang perasaan. Betul ya Allah. Aku kasih kau. Aku kasih kau hadiah supaya tenang pikiran, enak perasaan, masalah selesai. Oh gitu. Okey, dikasihlah Rasulullah obat. Namanya obat cap solat. Solat yo. Kebaikan umat yo. Oh, Moka, jangan bawa, jangan ribut-ribut, jangan berantem. Ni, solat. Ancaman datang. Sampailah solat ini ke Indonesia, sampailah ke Riau, sampailah ke Kabupaten Kuantan Sengingi, sampai ke Kecamatan Hilir, sampai ke desa, semuanya ada di rumah.
Tapi ko ti ayah-ayah dan nama amak. Balimo semua bodoh semayang 3 indah. Batujuh semua bodoh semayang 5 indah. Basembilan semua bodoh semayang 7 indah. Kadang bagompet semua haram salam tu. Nah, walaupun nak tonang pikiran, walaupun nak lomak perasaan, nak diduk je jantung. Mandang ke ayah, nak je semayang. Mandang ke menantu, parah lah pun itu. Bu, ibu kalau dapat laki dan rajin semayang sonang hati tahu tak? Kalau rajinnya kalau sajid tambah sonang tahu tak? Kalau dapat laki nak umur semayang sakit hati tahu tak? Ceraikan aja mak. Berbuat. Kau boleh lah ama aku mencari awak ba intala. Yakinan jalan raya tu sebanyak-banyak unyatan kilo. Dipak kaleng. Iya. Amak kau rajin bekerja, amak belanja, amak yang masak. Coba, ayah sodo ba, awak mengaku cik semayang tak jawab. Coba, mohon maaf, amom buat amsal bil amsil ya, sebab linuriyahu min ayatina allazi barakna haula. Ditengokkanlah dalam amsal bil amsil. Misal contoh. Ada yang panjang lidah, ada yang perutnya besar, ada badan yang bau busuk, atau yang kebaikannya sekali ditanam hari ini menuai hasilnya mengalir terus, berbuah terus, enak terus. Awak nak panjang cita-cita tu tadi doa mak ayah, coba. Awak kan masuk haji, tonang fikiran, aman awak, nyai awak. Tapi itulah mak ayah heran dan kini-kini kok heran dah. Dulu masjid jauh dari rumah, ngambil wuduk di sungai, buang hajat ke sungai. Listrik tak ada, mana ada listrik dulu? Yang ada hanya listrik tradisional. Panjangnya. Gasnya sih kau, gas kencang api dujung. Tahu namanya? Sulu. Itulah. Yang tukang azan di masjid mesti bukan gagah kayak begini. Dibelah 2, potong 2, ambil 1. Itu nama saperompet bahasa orang kampung awak. Segodang itulah masjid dulu. Mikrofon tidak ada. Mana ada dulu mikrofon? Yang tukang azannya umurnya dah 66. Baterainya soak. Allah. Itu di irama. Tiba ialah salat masuk gigi cik. Ayah Allah salat. Ayah Allah salat. 5 meter di yang masjid tu dah ngau. Tiba ialah salat masuk gigi yang kedua. Ayah Allah salat. Batuk lepak ngan. Macam itulah dulu. Tapi orang nak jadi soal. Imam entahlah. Umurnya 74. Baterai bukan soal. Hilang-hilang timbul. Kadang dah ngau, kadang dah. Allahu Akbar. Baca doa anti-takbir walhamdulillah selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dulu, iya tu tak? Tapi walaupun kayak begitu gayanya orang tua kita dulu, karena bukan kehendak dia seperti itu. Itulah do iradat dan kudratnya ya Pak. Itulah dolai. Tapi 3 sahab ayah-ayah di muka, 6 sahab amak-amak di belakang. Apalagi Ramadan dulu, Ramadan, Masya Allah. Salat kita banyak yang dulu tu 23 dengan witir. 6 sahab ayah di depan. 8-9 sab amak-amak di belakang sampai Ramadan habis tidak ada yang sab padahal imam tu gaya. Coba kalau kini entahlah. Makanya di masjid-masjid saya dengar tadi di sini tu luar biasa yang azan itu dikasih kesempatan anak-anak. Enggak ada masjid musala yang lain kadang-kadang dengan tua-tua tu nak memberi kesempatan kan anak muda apa. Ada dia bilang sama abang, tok, ni abang ni bagus azan, adik ni bagus ni. Ini suruh azan, apa ni pandai nak ratinya tu ni. Tu nama dah tok tongkau nama. Nak inyo, pada baterai lah suat.
Coba anak-anak mulai macam ni, coba. Ini pemuda-pemuda yang hadir ini, apa ketua, apa wali segala macam, susah mencari anak muda yang mau kayak begini. Coba dari tadi melimpah sampai keluar anak muda. Mudah-mudahan anak muda yang datang ke masuk selalu gosodo. Amin. Coba gilirkan anak muda ni azan di masjid surau itu. Zohor si Alek. Oh, Alek dah ada Ustaz. Mana dia? Dia masih sekolah. Okey. Asar si Ijon. Oh, Ijon dah ada Ustaz asar tu. Mana dia? Aryadiyah, olahraga Ustaz. Okey. Maghrib siapa? Budi. Kan gitu. Isya siapa? Anton. Subuh siapa? Ada Iwan. Carilah diganti anak-anak muda, kan bagus azannya. Kalau tadi saya dengar tuh iramanya itu irama tahun 80-an. Yaitu Qari Internasional Kiai Haji atau Buya, kalau bahasa awalnya, kalau Jawanya Kiai Haji itu Muammar ZA. Allahu Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu Ustaz kami nak contoh tasna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kok cenderung itulah anak-anak muda kok azan. Kamu yakin dengan gadi di rumah membuat muda tanggal saji. Yang mikir balam jo balam, pak mikir punai jo punai. Yang muda-muda ni coba banyak hafalan Qurannya. Ada 5 juz, ada 10 juz, ada 30 juz. Gantian dia jadi imam. Awal yang tua tinggal nasihati. Tinggal nasihati. Oh, syarat jadi imam kan yang tua dulu. Kalau tua aja nak pandai ngaji apa guna? Kan iya kan? Sini kadang-kadang siapa jadi sana Allah bagi ni lah boleh jadi imam, tak boleh jadi imam tu. Ini lah tiga bini pun tak tahu apa acara. Di kampung kami, di kampung kami. Kalau siko kan parah pada itu lah. Kalau ada, ya tentu yang lebih tua lebih bagus. Tapi bukan tuanya aja, alim dia, berilmu dia. Apalagi Ustaz, ya abid rajin ibadat dia. Apalagi Ustaz, qari dia, bacanya bagus. Tajwid makharijul huruf, sifatil huruf, akamil hurufnya bagus. Fasohanya bagus. Lagu dan iramanya mantap. Kan itu syarat gitu. Itu apa lagi? Akhlaknya. Kalau ada yang sama tua, mana imam satu, imam dua. Nomor satu, sama aja. Yang alim, sama alimnya. Yang abid, ibadatnya sama rajin. Yang akhlaknya, sama bagus rajin akhlaknya. Tawi. Lah sampai syaratnya, kalau nak kasih bulu, nak kasih boleh. Bawa ada syarat yang lain. Mana nak cak bini? Sampai kau tengok dalam ilmu fikih itu. Senang tu bini pun dia tanya, oh cak si anu lah. Ditanya, mana yang bagus akhlak bininya? Sampai kau bukan ancaknya aja, Pak. Makanya awak syarat itu bisa jadi orang tua. Dia nyolah lotio sama ayah buatlah anak muda lah. Gilirkan anak muda. Coba tengok ayah-ayah dulu jadi imam atau atuk jadi imam. Tak pernah ada komplain jemaah di belakang. Kenapa Ustaz? Sebab ayah-ayah waktu dulu hafalannya ayah-ayah pendek ajonya. Ini zamannya itu. Sama dengan kami makanya wadduha, alam nasrah, alam tarakai, wal asri, watinin, kuliah kafirun, sekali-kali sabihis. Itulah cuman. Kalau anak muda gitu makanya ayah dulu nak komplain. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Macam itulah. Tapi anak muda ini kan banyak itu. Oh, kalau kita anak muda bagus bacaan mantap. Tapi tolong pandai-pandai. Pandai gimana? Bukan kalau Rasulullah mengajarkan kalau kita jadi imam jangan panjang-panjang, nam pendek-pendek. Apalagi kau musafir, kau di tepi jalan banyak orang musafir. Kadang-kadang Jumat hari khutbah itu orang khutbah masuk waktu jam 2 lewat 10. Jam 1 kuat 10 masih khutbah pertama je bau. Kalaunya nak berhenti contohnya. Khutbah pertama tu di sebelah kanan. Anak sebelah kiri tak je contoh ada tak ada berhenti dah. Inilah. Anak belakang kan sampai terus ni. Tak boleh contoh itu. Pendek kan khutbah. Imam contoh itu je.
Oh, mentang-mentang awak banyak-banyak hafalan awak ada 5 juz, ada 10 juz, 50 juz, sampai 30 juz. Ya, kadang-kadang adalah sebagian imam kok mohon maaf yang bisa menonton YouTube kami wah, guru-guru kami, para kawan-kawan hafiz Al-Quran. Bacalah yang singkat-singkat yang bisa dimengerti. Iko kadang-kadang lain mandang ke belakangnya, sab lurus dan dirapatkan. Lain mandang ke belakangnya. Tapi biko tiba selama semayang, anak ketujuh di inyo, ya awak detong deh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kata jemaah. Hanya dibaca ayat dia panjang mana indah, pendek mana indah, manui inyo. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Lah sampai sehalaman ulunya tanda-tanda rukuk deh. Nambah deh. Wa baliyal amrul ladzi wadarani wa ilaihi turja'un. A'taizu min duni yang ayat dua makna tutup belakang. Lah ke bawah aja leh. Nak tahan leh. Lah ama ayat mau nak baku ayat, mau baku ayat kalau sembahyang nak pakai praktik pak. Yang rati lah ke bawah aja tu leh. Nak jodoh, nambah oleh imam. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang ayat ke bawah aja kok. Ndak ke bawah ni batahan tapi lutut lah menggigit. Kalau contoh itu sudah aja sama mak mau semayang mas jiwa mak. Siapa imam? Nah malam tadi jo indah. Dia agak lah kete. Bagi nama saya sanggup togak leh, you togak aja nyo panjang, you baca ayat deh. Bagi nan togak, ndak ada ke bawah ada togak, tapi pengonang lah tahu nama mana. Leju tulisan di muka lepas, susunan pengurus masjid, baca saudara. Ndak ju selesai doh, leju leh. Uang masuk, uang keluar. Saldo kas 275.000. Dia agak-agak lah. Yang kedua, kalau hafiz wak banyak, bagus. Tak salah dah. Tapi dalam solat, yang mudah bisa mengerti atau dihafal di uang belakang. Bekono kalau mak di awak aja. Tanya tu, sosek. Sosek kau. أَوَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ أَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَيَقُولُونَ lalu aja uang belakang dah ada nyambungnya dah hafal tu. Apa pun belakang gasak. Baru ya. Jadi ama ayat makanya waktu tu lalu mana ada komplain dah ada. Ni waktu duha banyak orang hafal waktu duha belakang. Kalau selesai sonang orang belakang nunjuk. Iya tu nak. Kadang-kadang imam nak biasa waktu ni baca lah melompat lagi awal asri. Biasa ni peluikan. Ada dulu kejadian masa orang baca kecil. Ada ayam jelobe. Imam nak tiba. Nama orang pekor sekelas dua. Ayo tak pun aja di imam kan sekelas nama tu. Ada imam tak tiba, malah menundang-undang leh. Atau menundang-undangnya. Anglah jadi imam ngah. Wah, anglah jadi imam. Dan nak pandai lah udo je lah do. Awak anglah. Nak tahu siapa nak mu dah. Akhirnya dia undang je lah ngah, kau angah je lah ngah. Bapaknya nak ngah kau, amunya nya. Kalau salah dia jangan sampai uang dah. Lain pula lebih tahu. Lebih tahu ya. Nah, salat. Usalli fadl maghrib salasa rakaat al-imam lillahi ta'ala. Allahu akbar. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kata makmum di belakang. Wah, lalu nak ada panjang-panjang ayat pendek-pendek. Baca ayat pendek.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la ana 'abidum ma abattum wa la ana 'abidum ma abattum wa la selesainya di situ. Memang ayat itu hafal oleh kita di dalam luar solat. Di dalam solat jenis enteng-enteng pak. Banyak awak nan lain di situ. Babu tahu situ je. Wala antum nama abatum. Wala. Yang di belakang mulai balik kanan lah yo cuba sawi ke waspada. Ini ama ayat di luar solat lancar. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma abattum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Luar solat, di dalam solat kadang berputar-putar situ je. Makanya ama ayat jadi imam yang muda-muda supaya bisa di belakang ingatkan awak. Lai jelas. Lai paham. Makanya ama ayat ada santunnya di situ dia jauh di agama. Imam kalau salah, makmum mulia mengingatkan. Mulia mengingatkan. Imam silap, mulia makmum mengingatkan. Subhanallah. Tak ada salah. Fatih rukuknya kau sujudnya kau atau berapa kali kau duduk atau dua sujud kau atau duduk tahiyat kau salahnya makmum subhanallah imam lapang dada oh salah dia. Contoh itu dalam semayang kau. Kau kalau bukan saya contoh tujuh wali desa salah tunjuk dia pak dusun salah tunjuk dia RW salah tunjuk dia RT salah ditunjuk dia masyarakat. Wang kini tak boleh ditunjuk. Aduh. Mongi ditunjuk, inyo jangan hebat, inyo jangan condio, inyo jangan lancar, inyo jangan pandai. Indo doa nasional tu doa mak ayah. Awak kau sesodo yang hadir wang pandai, wang jago sodo, wang pintar, kau ama-ama dan kau wang hebat sodo, hebatnya berbeda. Ada ama kau ahli jahit menjahit, ada ama kau ahli merangkai bunga, ada ama kau yang ahli bikin kue, ada yang ama kau ahli makan kue. Ada itu pak, ngunyah aja kau jauh. Sejak tadi kue ti boleh ngunyah aja kau jauh. Nah, kau dah biarlah dikunyah itu. Apa guna dibuat kalau tak dikunyah? Iya tu nak? Ayah kau macam tu. Ada yang ahli elektronik, ada yang ahli pasang konsen, ada yang ahlinya protokoler, ada yang ahli pasang ada yang ahli pasang pelapon. Awak kau ada ahli seluruhnya sama ayah. Kau anak-anak kau sekalian. Kalian hari ini belum tentu, tapi nanti kemudian entah siapa kalian jadi menteri, entah siapa kalian jadi gubernur, entah siapa kalian jadi pak camat, entah siapa besok jadi RW dan RT, entah siapa kalian akan jadi gelandangan. Iya tu nak? Iya kalau sudah tunjuk ajar, disambui, diajau, tidak jauh, tidak mustahil jadi gelandangan. Walaupun pintar, tidak mau ditunjuk ajar, tapi walaupun bodoh, mau ditunjuk ajar, insya Allah selamat. Saya ada banyak bukti saya tengok seperti itu. Bodoh dia, tapi rajin. Bodoh dia, tapi patuh. Rajin dia, tapi sungguh-sungguh sayang orang menengoknya. Hanya dalam kitab Kifah, dalam kitab Ahlul Qulil Balin itu, Al-Waladul Adib, anak yang beradab. Anak yang beradab itu apa? Disenangi oleh ibu dan ayah, apalagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau anak al-waladul waqi, anak yang nakal, anak yang tangkau, kini Allah benci, orang benci, kecuali ama ayahnya menyelansang. Atau dia namanya, untuk menyelansang dia. Leh tonton menyelansang. Disambut anak bongi, dia jauh anak bongi jo, ditunjuk anak bongi jo, ada jantik anak bongi jo, dikakok anak bongi jo, tidak ditengok anak bongi. Makanya ma'ayah linuriyahu min ayatina. Ada anak yang durhaka sama orang tua dijumpai oleh Rasulullah dengan malaikat Jibril. Ya Rasul itu siapa? Itu mana engkau? Kok kayak begitu? Uququl walidain, dua kok amat juayahnya. Entahlah kalau dibaca dalam sejarah ma'ayah. Orang bilang paling kundang anak durhaka. Silancang anak durhaka, Alqamah anak durhaka, Sampuraga anak durhaka. Kalau beliau baca itu sama ayah, mana yang durhaka maling kundang juga anak kini? Coba.
Maling kundang tak pernah mempenjarakan ibu dan ayahnya. Tidak pernah menuntut balas kepada maknya minta tanah banyak, tidak pernah. Tidak pernah mempenjarakan mak dan ayah yang melalui notaris. Tidak pernah maling kundang membunuh ibu dan ayahnya. Tapi anak kini jadi bacol ya mak ayah. Banyak memang penjauhkan mak ayahnya. Lah tua mak dia penjauh dia pak. Gara-gara supaya dapat dia haroto. Belum lagi yang membunuh mak ayahnya. Demi dapat boleh onda boleh motor. Iya tu nak. Makanya mak ayah dengan Isra Mi'raj menjadi tabir keinsafan dan kesadaran. Kapan berlalu dulu ama ayah awak, datuk nini awak tak sekolah tapi hebat. Kenapa? Anak inyo, anak uang, anak inyo. Kalau kini entahlah, anak uang dah anak awak adalah anak uang tu. Dulu walaupun budak-budak kecil tu duduk dan dia kadai salah tingkah. Dilarang dia angai, hoi, apa sih kau? Nak orang tiangnya jangan tiang dia. Nangis dia pulang tiba rumah mengadu sama yang nangis apa dia nangis yang tiada tahu tu tadi yang apa orang yang nak roti dah ni langsung pak UHF ke UHP betul kau siaran kali nangis bertambah kuat nangis dah mau dia ayah bodoh kau nangis baju tu tak tahu apa kau jodoh kau dia tadi yang tiada tahu ane baju dah kaya suruh kau main ngapong tadi nanti pi-nya 3-0 main pak iya tu nak kini jadi buat boleh nak langsung dari RT RW jun dia orang dari sahabat langsung ke polsek aja iya nak siko je di mana contoh itu makanya dan sawi jak dulu dah sawi kalau sanggup di pesantren mau masuk kalau tak sanggup mau pulang anak saya terima contoh kau banyak ama ayah datang peraturan 1 2 3 4 dia sekarnya dah sampai dan seng-seng. Dia bilang, saya buka ikat pinggang. Mak ayah, sini berlaku ikat pinggang. Kalau sanggup, letakkan anak di pondok saya. Tak sanggup, bawa pulang. Anak takut dia bawa pulang. Anak takut tinggal situ. 3 buang ikat pinggang habis 1 tahun pak. Pi ini. Sakit nak. Ia sakit. Pi ini tambah. Ada orang sakit. Lain. I ini tambah. No. Makin masa sakit dan tambah. Tak boleh lafi. Tak boleh lah. Ada pos akan 1, 2, 3, 4 lah sampai 25 joyo. Capek. Iya. Ulang. Dan suruh ulang 1. Pokoknya sampai muntah. Tapi yang tangguh luar biasa. Kini ada yang menjadi S2 dah tamat mengabdi ke pesantren. Ada yang ke Mesir. Ada yang ke London. Ada yang ke Lebanon. Anak-anak. Kenapa? Karena sudah terbiasa disiplin. Tapi kalau anak yang manja, jojek lah tu jojeknya. Kita kata, mak kau. Itu amat akan tandirnya. Sayalah. Saya, mak dan ayah sejak berumur 27 tahun telah menjadi pimpinan pondok pesantren. Mengajar. Sebelum itu saya jadi dosen 2 tahun. Di mana Ustaz? Di TK. Taman kanak-kanak. 2 tahun punya jadi dosen. Makanya kalau sekarang lah dipanggil saya oleh bupati yang terpilih. Siapa bupati terpilih pak? Tidak bupati terpilih. Di Kuansing ni siapa bupati terpilih? Terserah lah, tak hafal, tak. Oh di provinsi bawahnya Abdul Wahid dipanggil Kariman. Iya Pak Gubernur. Di kau tu kan S3 doktor. Iya. Ini pekerjaan 5, mana yang Kariman pilih? Aku kasih kau kerja 5, mana yang kau pilih? Jadi dosen, guru kepala SMA, kepala SMP, guru TK, atau guru PDTA, guru ngaji. Kalau boleh saya memilih mak ayah dan pilih guru TK. Bang Lo, mak guru TK. Kalau jadi dosen, sakit otak Pak. Banyak membaca, buat karya ilmiah, seminar-seminar, buat ini dan itu, yang hadapi mahasiswa yang pintar-pintar, ada mahasiswa yang bongak-bongak. Lulus sekolah bau daun, naik bau daun, lulus bau daun jo. Ada orang itu ngangong. Iya. Dosen ngajarnya pensannya main HP. Buat memakalan tak jo pandai, buat enggak jo pandai, enggak pun pandai je. Lulus bau daun loh. Kalau boleh pilih guru TK, enak guru TK mak ayah. Masuk jam 8, pulang jam 10. Modal ciernya Pak, balon ku ada 5. Meletus pulang ya Pak.
Jam 9 naik carincing namanya dah, rincing. Ya anak-anak kita istirahat. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita sama-sama makan kue. Ya Bu Guru, buka kuenya, buka kuenya. Anak-anak tu kan bawa kue tu. Kalau lah bawa 2 guru tadi kantor bawa pinggan. Buka kuenya, buka kuenya. Lapon mulu pinggan dek kue. Ya anak-anak, sebelum kita makan, mari berdoa terlebih dahulu. Mimpin doa hari ini kawan kita si Ale. Allahumma balik lana bima lojaktana. Pawi konyang kain 3 setel setahun, gaji 1,500 sebulan. Guru ngaji, entahlah. Togang wek leher ku ha. Kalau bahasa Inggris wek jio ngomong apa? Jangan heboh. Baca ngaji. Jangan lari-lari. Tu apa ribut itu? Ndak berhenti anak-anak duduk Pak. Tiba dedikan subuh pagi minggu, anak baca Al-Quran, anak baca doa, anak azan, anak baca selawatan, anak namanya disebut dengan solat jenazah. Hebat. Tapi gaji gurunya 2 tri sebulannya Pak. Lah 3 bulan nak bayar bayu dek bang guru. Itulah nasib guru mengaji. Itu orang kini hebatnya, anak bapa cara pandai semayang, anak pandai mengaji, anak pandai baca doa, pandai menyolakkan awak, orang ngaji nak bayu. Jangan tiap orang gila tu. Iya tu tak? Bergantilah jadi orang tua. Ingat sama ayah, makanya linuriyahu dipertengokkan oleh Allah untuk apa? Kebesaran Allah yang menjadi guru anak-anak kita ni. Bukan guru Pak. Yang wajib mengajar anak bukan guru. Siapa? Mak dan ayahnya. Tidak ada guru. Mak dan ayah yang wajib mengajarnya. Tapi dia amat sibuk, dia ayah sibuk, maka dicela guru. Bayar guru tu. Aku nak diajar guru bangi bola, bayar tak? Entahlah Pak. Makanya mulai hari ini coba. Rasulullah dibawa ke surga. Ya Rasul, tengok. Kata Rasul, ya Jibril, manhum, siapa mereka? Itu umat engkau yang suka infak, wakaf, sedekah. Makanya ditanam, berbuah, dipetik, masak, lagi, berbuah lagi. Itu umat engkau yang suka infak, wakaf, sedekah, nazar, yang tu anak yatim, peduli sama yayasan, peduli sama pesantren, madrasah. Itulah orangnya. Mulai dari kini Isra dan Mi'raj buka tabir dan keinsafan. Ustaz, ambo rekening listrik yang masa itu, ambo yang kama bayu tiap bulan. Ambo ndak Ustaz, guru mengaji yang mengajar itu ambo yang bayar tiap bulan. Ambo ndak Ustaz, imam 5 waktu di masjid kami Ustaz, ambo yang bayar gajinya Ustaz. Ambo gajinya Ustaz. Ambo ndak Ustaz, anak yatim di kampung kami RT itu ada 5 Ustaz, ambo yang bayar uang sekolahnya Ustaz. Kami pemuda PT tidak ada Ustaz. Okey, tapi tiap 2 kali lah seminggu, pagi Jumat, pagi Minggu, masjid kami merosiokan Ustaz. Sampai WC, kapal baru dalam WC itu lolok bisa dek nyaman dek berosio. Kau nak baik kau kena teman kau kena tijak kau. Nyelok dah sudah. Iya awak muda dah yang punya uang, tapi tenaga ada, pikiran ada. Tahu apa boleh sama ayah? Tidak akan tonangi duit awak dah. Maka selalu disampaikan. Kalau tidak ada amal ibadat apa nama buat? Coba. Apa yang akan awak bosok? Buya awak yang tuan guru, Buya Abdul Samad selalu menyampaikan. Buya awak di kampung apa boleh lepas sihnya. Rumah kan tinggi, kebun kan tinggi, motor kan tinggi, jabatan tinggi, sesodo kan tinggi. Pulanglah. Kalau Allah yang membawa pulang sama ayah, tidak ada bisa minta ampun sama ayah. Kalau ayah yang manggil, mak yang manggil, tidak masih bisa alasan. Kariman, Kariman, pulang nak. Dipanggil oleh amak. Yo mak, sekejap kau adop cito ha. Panggil ayah, Kariman, pulang. Sekejap ayah, kau ada kau ketek le, ada alasan. Tapi kalau Allah yang pulang panggil, Kariman, pulang. Dia sedang tonggak, dia sedang duduk, dia sedang menyelontang, dia sedang kajau-kajau. Kalau saatnya pulang. Iya tu tak? Akhir-akhir kau, ada imam sedang sujud, diambil oleh Allah Ta'ala. Ada liqari kita dari Aceh, sedang membaca ayat, berdiri kayak begini. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla. Belum sampai kepada
ayat basir itu mak dan ayah dipanggil Allah meninggal dalam baca Al-Quran. Meninggal. Allah sayang. Coba. Husnul khotimah. Dalam membaca ayat Allah. Firman Allah dipanggil oleh Allah. Kalau Allah yang manggil, nak ada awak bisa minta bertanggung dalam ayat. Makanya dengan Isra dan Mi'raj saya akan buka tabir keinsafan dan kesadaran Ustaz. Ambo kan elok-elok Ustaz. Ambo kan silaturahim Ustaz. Ambo kan berjemaah Ustaz. Ambo ibadah wakaf sedekah Ustaz. Kalau tadi ada kelukesannya Pak pengurus, apa Ustaz tadi? Oh, kubah. Gampang itu. Kalau mau, nanti susah. Ama-amaku kan banyak omenya kok. Banyak ome, kalau ada ome lah, mama aku banyak omenya. Anda aja lah 20 orang punya emas, emasnya ada 10, ada 20, ada 30, ada 50, malah ada yang 100 emasnya. Kubiak suami sayang. Ambil, nak sangka ambil lah suami sayang. Kok lah tu kubiak adanya? Ambil suami sayang lah, tunggu kan 50 orang, 50 emas, jual 300 juta. Apa ni tak salah saya ni? Pakai remote kurang bawa dia. Pakai remote. Dah pakai dia tahu dah PC nya. Ni kata. Thailand kata. Coba orang bikin masjid kini ama ayah tak perlu bermasyarakat lagi. Seorang je buat masjid sudah. Ada mau dua kan bisa jadi. Sekeluarganya saumat jadi. Coba wak rehab masjid dengan cantik misalnya. Nah, dah susahnya. Kata yang satu, Pak Pengurus, ambo seluruh bata masjid iko ambo yang tanggung. Yang keluarga lainnya, kami sekeluarga seluruh listrik dari apanya tu kami yang boleh. Yang lain AC-nya saku AC, saku AC, pom AC, 3 boleh, 5 boleh, kami yang tanggung. Dan dah Ustaz, kami bila WC-nya itu sampai bau dua yang permanen, yang mantap, sonang uang yang musafir lewat pun sonang, kami yang membuat. Bangau buat orang kini sama ayah bangau buat. Awak itulah lalu lalu kau tak impak tuan. Habis tiwa ada satu, bakal lulu nan 5,000. Esok tinggal nan 95. Dan kalau temo esok nama nan 5,000 atau nan 95. Nang kali temo besok dah yang mana? Yang 5,000 atau nak 95? Itulah kadang-kadang orang kampung ni heran juga tengok semayang indah, kamar soji indah, bawirin indah, sosial indah, gotong royong indah, mati nak masuk surga ni. Entahlah. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Saru yasiru siraan. Sadarlah awak, insaflah awak, taubatlah awak. Apa nak baru awak buat? Dalam ayat lain Allah Ta'ala bilang, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wal tanzur. Asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah diri kalian, periksalah diri kalian, introspeksilah dirimu ma qaddamat lighad. Ane bo amal ibadat awak buat kan awak bo pulang esok. Bersyukurlah ama ayah ambo yang semayang tak pernah berhenti, yang kamar sajid tak pernah berhenti. Syukurlah pemuda remajamu yang selalu kompak demi kebenaran, mengamankan kampung, mengamankan dia ada bau Allah. Bersyukurlah amak-amak selalu wirid yasinan. Mulai dari kini, ambo Ustaz 5 waktu nakkan tinggalkan. Ambo selama kau tak pernah tinggal, bagus. Mulai hari kau amal ibadat spesial, ambo ahli tahajud. Rasulullah walaupun maksum, yang wajib tak pernah tinggal, yang sunat lebih-lebih. Awak kan yang sunat, nah wajibnya nak cukup dah. Coba. Dan ahli tahajud, pokok tiap malam dah sembahyang tahajud. Fatahajud lebih minal lail, dengan sembahyang tahajud malam hari. Orang solat tahajud, maqamam mahmudah, akan diletakkan oleh Allah pada tempat yang terpuji. Dan dah Ustaz, pokok tiap pagi dah sembahyang duha. Dan dah Ustaz, dan sebenarnya kami puasa sunat. Dan dah Ustaz, tiap waktu ke jemaah ke masjid. Biarlah hujan naik, biarlah mereka guai, mati lampu dekat masjid. Dan dah Ustaz, dan menjadi ahli anak yatim Ustaz. Pokok anak yatim tu dan kembali awal Ustaz.
Oh dan dah Ustaz, dah umur segitu tu. Dan dah ada Ustaz. Dan ini ayah amak-amak tu yang tidak ada keluarganya kena boleh murid tunya sewani 1 bulan, sewani seminggu. Coba. Di situlah pengaruhnya kepada Isra Mi'raj kepada diri awak. Jadi bukan hanya awak membaca sejarah, hanya bukan membaca kelebihan, tetapi awak buat amal ibadat kali awak. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah doakan mau nasib awak. Kalau awak sendiri tak do nak berubah. Abah syukurlah ama-ama ayah lai awak berhidayah Allah Ta'ala, pemuda remaja lai berhidayah Allah Ta'ala, tanda ke depannya masih cerah oleh agama di kampung awak. Tapi awak ingin tengok ulama ayah, coba ngomong orang ke ayah-ayah dan ke datuk-datuk dan hadir kini awak. Cobalah Bu, coba tengok mulai nama sandau dari situ, tengok dia tahu sampai ke main mana banyak nan tua tanah muda. Lalu tengok. Alah, mana banyak yang muda-muda tu yang tua-tua. Nak jadi tengok dah, aku ya. Mana banyak yang tua tanah muda. Oh yang tua. Ajalah tengok mau dan ayah. Enggak lama dia bangkit. Misal dan tes. Biarlah pakai tua dan tes pakai tua. Walaupun ni yang gaya ni masih muda. Apa mungkin ni pakai tua? 55. Okey. Rasulullah berapa duitnya? 63. Kini Pak Ketua awak lah 55. Kalau sama je Rasulullah berapa tinggal 8 tahun. Sekali pemilihan umum Jimun. Abi masuk? Itu kalau sama dengan Rasul. Kalau dulu dalam rahim ibunda kan kita sudah kitab mubina, sudah tertulis di Lauh Mahfuz anna baraha, tinggal menjalaninya. Maka dalam rahim ibunda sudah tekan kontrak. Sebulan kamu jodoh kamu sianu anak siano. Sebulan rezekimu sebanyak itu. Sebulan kamu nanti umur hanya sekian tahun. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sedangkan nak ditambah, sedangkan nak kurang. Sebulan kamu besok meninggal demam panas, jatuh di kamar mandi, serangan jantung, atau dihimpit kayu, hanyut ke sungai, dibatok ular, ditabrak oto. Itu penyebab serang COVID sudah boleh. Ternyata dulu Pak Ketua kita ini dalam rahim ibundanya hanya 56 tahun. Kini 55. Tinggal berapa leh? 1 tahun konten. Tahun esok kan puasa tak ada leh. Ada bininya lah kami. Ibu siap-siap jadi janda. Sebetulnya mak dan siap tidak siap, ya. Beramal tidak beramal, kontrak berhabis berangkat. Tapi kalau contoh bagi tuan mohon dan ya, jangan sampai seleo tak mau makan dah. Kau menggigil, nak seleo makan kan? Hanya kau contoh, kau iyo asyik siap je lah. Ama ayah pemuda remaja, saya senang hati dengan pemuda remaja rekan-rekan kami, apalagi untuk tua kami, ajau kami tua, ajau kami amak dan ayah. Kau ni mama, ajau kami anak keponakan ikut. Kau angku ajau kami umat ikut. Soalnya dapat berbuat lebih baik. Apalagi kau akan masuk Ramadan, lebih kurang 25 hari lagi, awak akan masuk puasa. Mulai dari kini bersih-bersihkan diri awak. Amun datang sangat gembira, artinya kalau dah lalu dah sikau berceramah dah ke Teluk Pantan atau ke Jambi atau dah ke Sumatera Barat, lalu di Gilian Jauh, maka terjadi bila lah adakan semayang sikau, bila lah kan dapat berjemaah di sikau. Bersyukur dan sekiranya tak jemaah aja, makan lomak bolo dia bilang. Ini luar biasa ni. Terima kasih Pak Ketua ya. Demikianlah amak ayah di air lapas jam 2 boleh, kurang 2 jam. Iya tak nak? Iya. Jangan kau yang dulu tu satu kali kau tanya 2 leh. Tengoklah elok-elok. Pas hari kini jam 2 boleh, kurang 2 jam. Ya kan? Demikianlah amak ayah pemuda remaja yang berbahagia kepada kita bersama. Kau ada anak-anak cucu so nak masuk sekolah kamu, kena dokek kawan si kau ada. Nak dalam kota tan ada lositan. Nak makan lau banyak. Dari Hikmah ada, Bagus Salam ada. Nak daerah Kapanam, ambo tunggu di pesantren Darul Quran.
Aku mohon maaf ya Bu Yayam, aku ada brosur untuk baca-baca. Tapi kalau ada nan okey, silakan ke nan okey. Kalau ke awak sekolah sampai kini tingkat sanawiyah ahliyahnya itu tidak membayar sekolah dan peraikan SPP tidak bayar. Uang makannya dia bayar dia orang mak ayah ni. Kalau ada anak qari bagus bacaan contoh anak awak tadi tamat SD dan bayar biaya siswa, uang makan dia tanggung sampai tamat. Nanti 3 tahun dah 6 tahun terserah. Biar tinong biar jantan biar kocik biar godang. Tapi lai lulus tes. Dia yang bawa anak amak, anak ayah, abang dan kau, angah dan kau, dia anggap guru tukang tes. Dia baca. Nak baca sayang, baca sayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Coba ikut nak suara rendah aja. Bagus. Coba ini nak agak tinggi. Lulus, insyaAllah beasiswa hendak dibayar uang makan. Ambo yang bayar sampai tamat. Anak yatim, kalau masuk sekolah, di data-data, ambo bantu seorang anak yatim. Uang makan bayu 7 atui sebulan, 3 atui dan bayu seorang. Dikali sekian puluh anak yatim, berarti sekian juta kadang-kadang itu anak yatim. Ya Alhamdulillah ada rezeki sampai kini. Itulah kadang apa-apa, dobat ketua bagai, datang mak akik dayan. Ustaz, yo. Ada kena sambut sama Ustaz. Apa kak? Malu dah maksudnya Ustaz. Nyawa tino tu kalau ada melengok tu ya. Tu tanda ada intai tu pak. Apa kak? Ini Ustaz. Apa tu? Ya anak lah 3 bulan tak bayar uang makan. Apa nak bayar uang makan? Ya lah payah banyak saja ayahnya tak ada Ustaz. Abangnya sekolah jo, kakaknya sekolah jo, inyo jo mungkin berhentinya. Tak boleh berhenti dah kak. Yang ibu awak nengok lanjut sekolah nak tolak dah Ustaz. Banyak caranya tak bayar bisa Ustaz. Tak bayar bisa kak. Ya iyalah Ustaz iya. Gimana caranya? Ganti oh ya je deh. Lawa bantu nak berai jule. Entahlah. Kadang-kadang orang datangnya pakai mobil, maknya nak berai je tu. Padahal ayah banyak dulu pajerum dengan sawit dengan kedai kan. Mak jangan nak neko-nekonya itu kadang-kadang lah sebahagian. Jadi sama ayah, ini sekolah-sekolah awak ada dan okey. Nak ke dalam kota awak itan, kata luar silakan. Nak akan bau silakan. Kalau ada kini hafiz Quran anak-anak awak, lah ada yang hafal Quran 30 juz. Setahun 10 bulan hafal yang Al-Quran 30 juz. Dan banyak beasiswa uang makan perai sampai tamat. Dan guru yang mengajarkan hafiz Al-Quran itu karena targetnya 2 tahun baru bisa anak menghafal Quran 30 juz. Tanya to 1 tahun 10 bulan lah ada bodoh yang hafal Quran 30 juz. Maka ambobo lah petang guru itu untuk umrah ke Mekah. Thank you.